Kardom Karbi Anglong, pini Langmarjan ke alo non kimi lun kanarjan mate video bang ilitum prapjin pen Share Production YouTube channel along tum langlong ik daprangpo. Alun kanarjan men ke alo Jangborong. To tangte pini labangso lun kanarjan aputhak le itum labangso Langmarjan pen itum lang iklonang. To tangte a video le start iklonang. Labangso lun kanarjan mate video along itum cheparjan the iklong tahai. Chethangklong mate arji kemenai actress alangli men ke Sami Mirmili Hansepi, alangliphan ilitum labangso lun kanarjan along itum cheparjan the iklongpo. Lapen labangso lun kanarjan along cheparjan abangphu mate actor men ke lalo Thare Joyram Bey, alangliphan sitame ilitum labangso lun kanarjan along alang cheparjan the iklongpo. Lapen dothulang Longsing Ingti mate Bonglong, alangliphan sitame ilitum labangso lun kanarjan along alang cheparjan the iklongji. Lapen dothulang Harlongbi Phangcho, alangliphan sitame ilitum labangso lun kanarjan along alang cheparjan the iklongpo. Jangborong labangso alunjir kelun ik abangphu men ke Samson Ingti Hensek, alangli ase pensi ilitum labangso alunjir mate lun kanarjan along itum arju iklongpo. Labangso lun kanarjan mate video album ilitum prapjin pen Share Production YouTube channel along itum langlong ik daprangpo. Lasi ilitum full video le itum chonghong dinglonang. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non chethangklong a video mate actor actress a video langver te nangtum Hensek channel usen subscribe non, lapen like sitame nangpining non, lapen comment nangtokam sining non. Pini Langmarjan la-ansi kangtonlo, kurvangthu.